Kommune Qeqertalimmi januaarip aallaqqaataani persuarsiornartumik erfalasoq amuneqarpoq. Borgmester Ane Hansenip ukiortaami oqalugiaataata ilagivaat atuartut angusarisartagaat Kommune Qeqertalimmi appasissut tamannalu qaffassaaffiginiarlugu iliuuseqarniarlutik. Aqqusinermi naapitamma Dorthea Siegstadip GU-mi ilinniartitsisup Kommune Qeqertaliup atuutilernerani pingaartippaa ilinniartitaanermi qaffassaaneq ukiut tallimaannaanngitsut pilersaarusiortoqarnissaa. Uanga eqqarsarpunga atuarfeqarneq ukiuni tallimannarnut anguniagassaanngitsoq. Atuartut aallartittarput første klassiminngaanniit 10. klassimut. Taavalu taanna piujuartussaalluni atuarfimmi ineriartortitsineq. Meeqqallu atuarfiini tamani trinnikkaarlugit pitsanngorsaasoqarnissaa pingaartillugu. Assersuutigalugu angusat nalilersorneqartariaqarput, ilinniartitsisut sulinera nalilersorneqartariaqarpoq. Trinni mikinerninngaanniit ingerlaqqittuartumik atuartut naammassisartut amerlisarniarlugit. Klassit sorliit, suut iluatsippat, suut iluatsinngillat, taava qanoq ingerlariaqqissuugut. Atuartut sakkussaannik, taavalu aamma allami oqaasii suli massakkut inuiaqatigiinni taamatut inissisimagallartilluta isumaqarpunga pingaartorujussuusut ilinniaqqinnissaminnik atuartut sakkugisussaammatigit. Kommune Qeqertalik ukiumi nutaami aallartinnissaa piareersarneqarsimavoq. Kommune Qeqertalimmilu suliassat allanngortiterinermi tulleriiaarneqassapput. Siunertarinikuuarput ajutoornartaqanngitsumik aallartinnissarput tapiissutit tunniuttarnerat eqqarsaatigalugit taavalu aamma akissarsialerineq eqqarsaatigalugu akissarsiussat akissarsinissaat. Telefonikkut attaveqarfigineqarsinnaanissarput, mailikkut attaveqarfigineqarsinnaanissarput. Taavalu inunnik isumaginninnermi sullissinermi aamma sullissinerput nikissanngitsoq imaluunniit ajorseriassanngitsoq. Tassa taakkuupput annermik siunnerfiginikuusagut ajutuussanngitsut. Aamma isumaqarpugut taanna angulluarsimallugu, naak ilaatigut immaqa ilai ullormik imaluunniit ullualunnguanilluunniit nikingasoqarsimagaluartoq, tamarmik ullumikkut iluarsareerput. Taamatut annertutigisumik suliaqarnitsinni takorluunngilarput ingerlaannavissua suna tamarmi allanngortissallugu, ukiumi ukiumut ulloq ataatsip ingerlanerani. Pilersaarusiorluakkamik pisortaqatigiit, taakkua pilersaarusiorluakkaminnik allanngortiterissapput. Taakkualu tassa qaammatini tulliuttuni allanngortiterinerit aallartissavaat. Illoqarfikkaartumik allanngortiterinerit kisianni aamma qullersaqarfimminngaanniit inuaninngaanniit, taakkua allanngortiterinerit ingerlanneqassallutik. Kommune Qeqertalimmi qullersaqarfik inuamik ateqarpoq. Taavalu taassuma saniatigut illoqarfiit iluanni Aasianni, Kangaatsiami, Qeqertarsuarmi, Qasigiannguanilu, taakkua immikkut suliassaqarfeqartussaapput ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu, ilaa kingusinnerusoq eqqarsaatigalugu tassa inuit, inunnik sullissinermut tunngassuteqartoq, inoqarfik, illoqarfiup ilusaanik tassami atortunillu imaqartoq taavalu timitarnilu, taakkuninnga suliassaqarfinnik imaqalertussaallutik. Taakkua ingerlaannaq massakkut allanngortinneqanngillat, tassa siunnerfigivagut taamatut aaqqissuusseriaaseqarniarluta. Massakkullu aallartilluareernitta kingunerisaanik tassa suliarput ineriartortitsineq aallartissinnaanngorparput. Neriuutigivarput aamma siunnerfigalugu ukiumi affaa siulliup ingerlanerani malunnarserissasoq. Taamaalilluni ineriartortitsinerput innuttaasut pisariaqartitaanni aallaavilik, taanna suleriaaseq atulissallugu. Qilanaarput tassunga innuttaasunik suleqateqalernissatsinnut. Kommunillu aaqqissuuteqqinneqarnera ingerlanneqaleruttorpoq. Sapaatip akunneratalu tulliani alloriarnerit angisuut ingerlanneqassapput. Illoqarfinni pisortassat, bychefini taasagut massakkut. Tassa taakkua atorfinitsinneri inissivissapput ersarinnerusunngorlugit sapaatip akunnera tulliani. Sapaatip akunnera tulliani taakkua aqutsisooqatigiittussat naapinni siulleq aallartissavaat. Tassani isumaqatigiissapput aalajangersakkat siulliit suussanersut taavalu tullerni naapeqqinnissap tungaanut susoqassanersoq. Taamaammat pingaaruteqalaartorujussuarmik pisoqalerpoq sapaatip akunnera tulliani allaffissorneq eqqarsaatigalugu allanngortussat. Taakkua toqqakkagut atorfinitsitassagullu avammut nalunaarutigisinnaanngussavagut taavalu aamma aalajangersaanerit siulliit ingerlassinnaalissallugit. Ukiumilu nutaami Kommune Qeqertaliup oqarasuaataata normorilerpaa 70 19 00 taamatullu internettikkut nittartagareerlugu v.qeqertalik.gl. Tamassi tikilluaritsi. Innuttaasunut immikkut malunnaatilinnut, nersortarialinnut, Soqutiginninnermik, eqiasuissutsimik nammineersinnaassutsimillu takutitsisimasunut Qeqqata Kommuniata nersornaasiguttagaa Sisimiut kommuniusimasumit 1984-imi pilersinneqartoq borgmesterimit Malik Berthelsenimit 2017-ip naalluinnalernerani Sofia Boasenimut tunniunneqarpoq. Sofia maanna 80-inik ukioqartoq ukiorpassuarni kigutileriffimmi sulisimavoq. Ukiunilu 45-ungaanni aalajaalluni tunniusimalluarluni aammalu suleqatiminik nuannarisaalluni sulisimavoq soraarninngornissani tikillugu. Sofia eqeersimaartuujuarsimagami sunngiffimmini peqatigiiffilerineq inuusunnerminiilli sammisariuartarsimavaa. Sisoraartartut peqatigiiffianni siuttuusimavoq. Erinarsoqatigiit ukiuni 65-ini ilaaffigisimavai, arnallu peqatigiit ukiuni qulini siulittaasuuffigisimallugit. Arnat peqatigiinni suleqataanerminni pingaartitaasa ilagisimallugu arnat peqatigiit namminerisaminnik illuuteqalernissaat tamannalu piviusunngortitseqataaffigisimallugu. Sofia, pilluakutsoorit. Aana diplomissat. Aakkua aamma naasussatit. Ilaqutaasullu tamassi pilluakutsooritsi. Sofia arfinilinnik qitornaqarpoq, 16-inik ernutaqarluni, arfinilinnillu ernutaqqiuteqarluni. 1980-ikkut naalerneranni uillarpoq. Sofiallu uninngaannartuunnginnera qitornaasa malittariuarsimavaat. Ukiorpassuit kigutileriffimmi klinikassistentitut sulisimavutit. Taassuma saniatigut peqatigiiffilerineq annertuumik sammisimavat. Ingammillu SSP siumut saatissimavat. Tamakku saniatigut tatigisaallutit assigiinngitsuni aqutseqataasimavutit. Sofiap ernerini akulleq Steen Boasen peroriartornerminni pisarsimasunik oqaluttuassarpassuaqaraluarlutik oqaatigaa, ilaminiinnannguinilli oqaluttuatsiarpoq. Mikisuullunili anaanani unnukkut anigaangat ilagerusuttarsimavaa ajutooqinammanngooq paareerusuttarnermik, ilaannikkullu unnukkut kigutileriffimmi suliassaqaraangat ilagisarsimallugu. Taamaalilluni aamma suliartortoraasi ilaalu naammassipallanniassammat atortuni suuppamma gipsi. Gipsi. Gipsit skuffiusaalaa imaa matusartuugami. Anipallanniassammat imaat una matoqaara imatut paariarakku. Tigumiiaatigut taavalu qulaatuaatigut. Artortoorlugu kiggussat. Taikkulluaat. Unnuarsuaq taama paaniittoq. Paaqqutariornikuuaanga. Aamma innimisunnermik allat suliakkinnginnissaat uanga unnuarsuaq taama qiasuusaariorlunga ingerlaannaq nakorsiunniassagami kisianni aqaguani iluatsippoq. Paarilluarpaanga taamani kuinarussaaq. Nakorsiakkatsigu kukiatorpat. Steenip meeraalluni anaanani uluttuilluni errorsisoq isiginnaartarsimavaa, taamaallunilu isiginnaarlugu eqqarsaasersulersimavoq. Eqqarsaasersorlugu maskiinaqarnerluni errorsivimmi sunaaffalu. Taamaallutik ima errorsivittaramik kissarnerani ima tusarneeqimmat asoorupallanniassammat aneriarmat uuttuutaa kaattorlugu asoorpara. Utoqqatserpunga ataatama tanngissimaarutigeruttora taanna uuttuutitut. Aatsaat utoqqatserpiaakka. Neriuppunga imaat simakkeerfigissaammat. Sofia Boasenip qujassuteqarnermini utoqqatsissutigaa toqqusaarlunnermik nipaarutingajassimagami. Nersorniarneqarnerminili eqqaanngitsoorusunnginnerarpai angajoqqaani uinilu inuugallaramik tapersersuiuarsimasut asanninnermillu tunisiuarsimasut. Kingumut qiviarnermini ukiut inuuffigisani imartusimanerarpai suliffigisimasamini peqatigiiffinnilu suleqataasarnermini. Peqatigiiffilerinerli oqitsuinnaasarsimanngitsoq eqqaavaa. Sisorartartuni nakkaalluinnarsimasuni qaffatitsiniaasimavunga iluatsittumillu, iluatsittorlu qimassimallugu. Nuannaarutigisarpara massakkut sisorartartut ingerlallualersimanerat. Taamanikkut tigoqqaaratsigu ilungersunarsimaqaaq peqatigiiffissuuteqanngitsoq pinerluffigineqarsimasoq. Allaat angajoqqaajusugut meeqqagut unammiartussappata nammineq akiliullugit ingerlattarsimavagut. Ingerlatittarsimavagut. Tamanna nuannaarutigisarparput qassiliutiginagu. Maniitsumi 2017-imi ingerlasimaneq aammalu ukioq nutaami 2018-imi neriutaasunik naliliisitsissaagut. Tassani politikkeritoqanngulersut Maniitsumi marluusut naliliisissavagut, tassaasut Karl Lyberth aammalu Sivert K. Heilmann. Politikkikkut inissisimanerminni illuatungeriittuartut assigiinngitsutigulli suleqatigiittuartarsimasut. Tassa isumaqarpunga 17-imi ingerlanerput ajorinnagaassaanngitsoq, soorunami qinersivugut 17-imi aamma taanna pissanganarsimavoq qanoq inerneqassanersoq. Kisianni tassa taassuma kingornatigut, qinersinerup kingornatigut inissereeriaratta, kommunalbestyrelsimi suleqatigiinnerput ajunngitsorujussuartut uanga nalilerpara Sisimiormiut Maniitsormiullu isumaqarpunga ajorinnagaassaanngitsumik suleqatigiittugut. Ajorinngeqaaq, ingammik aalisarnermi maani ineriartorneq aammalu tunisassiorneq siuaraluttuinnartoq tassani, suliffissuarmi ikani sulisut tamakkiisumik nunaqavissut sulisinnaanngikkaluartut taamaattumik tikisitsisariaqarsimaneq aalisartut aningaasarsiornerat taavalu suliffissaqarneq unittuunnginniassammat taamatut ingerlasoqarnera ataatsimut isigalugu kommuni aningaasaqarnera taavalu takornariaqarnerup aamma siuariartorneranik aningaasarsiutaaneralu malunniukkiartuinnartoq taanna tanngassimaarutigaarput. Suusimappa ilissinnut eqqaamasassat 2017-imi pingaarutillit Maniitsoq eqqarsaatigalugu? Immikkut eqqaaneqarsinnaasoq una Royal Greenlandip aalisakkeerimini annertuumik inerisaanera aamma Maniitsormiunut pingaartumik aalisartunut, aalisartunuinnaanngitsoq aamma sulisartunut annertoorujussuarmik iluaqutaavoq, tassa aalisakkat uumatillugit fabrikkimut apuullugit nioqqutissiulernera taanna assut pissanganarpoq aamma ukioq manna 18-imi qanoq inerisaasinnaanera taanna Royal Greenlandip pissanganartorujussuuvoq, tassa aalisagaq sapinngisamik tamaat atorluarnissaa paasigakku siunertarigaat taamatut inerisaanissaq taanna isumalluarnarpoq Maniitsormiulluni aamma soorunami saarullik tammakassanngippat maani eqqatsinni ukioq manna aamma assorujussuaq isumalluarnarpoq aalisartuulluni aamma sulisartuulluni qularnanngitsumik. Ukioq mannami ukioq nutaami 2018-imi suuppat ilissi kommunalbestyrelsimi ilaasortatut neriuutigisasi, taava suut pilersinneqassappat? Tassa pissanganartut arlaliupput, maani Royal Greenland eqqaareerparput kisianni taassuma aamma saniatigut maani namminersortumik fabrikkeqareeraluartoq aamma allamik fabrikkimi sananiartoqartoq nalunngilarput aamma taanna pissanganarpoq. Soorunami neriuppugut taanna aamma annertuumik iluaqutaassasoq. Taava taassuma saniatigut aamma aatsitassarsiorneq qiviarutsigu Kangerlussuarmi taanna ukioq mannamut piviusunngortussaq aallartittussaq taanna aamma pissanganarpoq qanoq annertutigisumik Qeqqata Kommunianut iluaqutaassanersoq, innuttaasunut qanoq annertutigisumik iluaqutaassanersoq. Aamma namminersortut allat takornariaqarnermut ingerlatsisut qujanartumik maani ajunngitsumik aallartissimapput, neriuppugullu aamma taakkua inerisaalluariarunik aamma Qeqqata Kommunianut Maniitsumullu aamma annertuumik iluaqutaajumaartut. 2018-imi neriuuteqarfiulluartut ilagaat aatsitassarsiorneq. Maniitsup eqqaani ukioq manna aatsitassarsiornerit misissuinerillu arlallit ingerlanneqassapput. Kangerlussuarmi ingerlanneqartussaq pillugu Sivert K. Heilmann ima oqarpoq. Aallartivippat neriuutigaarput nunaqavissut amerlanerusut kommunitsinninngaanneersut sulilerumaartut taavalu aamma napasup timaata tungaani nikkilimik ujarlernermi iluatsilluartoqariarpat aamma suliffissarpassuit isumalluarnaqisut aningaasarsiorfissat suliffissallu pilersinneqartussaapput, taamaammat tamakkununnga piareersimanissarput aammalu sulerusussusermik qanoruna pilerisaarinissarput taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taamaammat isumaqarpunga Maniitsumi imaluunniit Qeqqata Kommuniani ineriartornermut aningaasarsiornermullu periarfissagissaaratta isumalluarnissamut pissutissaqartugut. Soorunami nunaqavissut taakkua fabrikkimi pingaartumik fabrikki eqqarsaatigalugu sapinngisamik amerlanerpaat sulinissaa taanna kissaatiginartorujussuuvoq, kisianni taassuma saniatigut allatut ajornartumik allamiunik kangisamiunik tikitsisaqarsimavoq Royal Greenlandi. Aamma taakkua nalunngilara Maniitsormiut tikilluaqqulluaraat aamma fabrikkimi sulinermut aamma fabrikkip ingerlaneranut annertoorujussuarmik iluaqutaalereersimasut taanna nalunngilara. Taamaattumik aamma taakkua qujanarput maanga Maniitsumi innuttaaqataalersimaneri aamma ajunngitsumik suleqataalersimaneri. Ullumikkut ulloq kunngit pingasuni tusarnaassavagut erinarsoqatigiit Saqqaarsik 2016-imi juullilernerani Qaqortumi Gertrud Raskip oqaluffiani tusarnaartitsinermit tussiartut.